Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djoeb 5 di maart, ami ta Ivo Yanes. Nos ta kuminsá mesora ku nos titularnan di awe. I den Telenotisia awe, krísis di vivienda. Segun kalkulashon tin mas ku 8000 persona ta buskando un lugar pa biba, pero tin un maneho nobo na kaminda. Ademas, Stichting Hunto ta lansa ofisialmente un unidat mobil ku ta destiná pa atendé i motivá esnan ku ta sufri di adikshon riba kaya, un logro importante pa e fundashon. Tambe, en konekshon ku Dia di Hende Muhé, Sedam ta organisá un evento yamá Give to Gain ku e meta pa kombiná selebrashon ku akshon mediante tur kampaña di rekoudashon. I den internashonal, sekretario di Interior di Merka bishita Caracas i a reuní ku presidente interino di Venezuela pa diskutí kooperashon den rekurso natural, mineria i oportunidat di invershon. I nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Minister di Vivienda i Infrastruktura, René Herdé tabata tin un presentashon enkuanto realidat aktual di e krísis di vivienda riba nos isla. Aruba ta enfrentando un reto enorme pa motibu di eskases di vivienda. Mas ku 8000 persona ta en espera di un tereno pa por konstruí kas i den direkshon ku Aruba ta bayendo esaki por tuma rònt di 20 aña pa logra. Realidat di krisis di e bibienda, manera mi a bisa, un kantidat grandi di hende ku ta buskando un kas. Nos kalkulashon ta mas ku 8000 hende ta buskando un kas. Realidat ta tambe ku aktualmente nos tin no mas ku 360, mas o menos 360 persela ku ta kla pa duna. Na e mesun momento, e departamento enkargá ta trahando ariba petishonnan di 2014. Awe nos ta na 2026. E krísis di bibienda ta rekerí akshon kla, konsiso, transparente, pero aktual mesora. E kambio den e forma di konstruí kas na Aruba tin ku kambia. Laga mi para un rato pa splika e diferensia unda nos ta kiko nos ta kustumbrá di hasi i despues mi ta sigui kiko nos ta bai hasi. Nos ta kustumbrá di ora bo ke traha un kas Bo ta bai na e departamento, bo ta pidi un pida tereno, ora bo hay'é, bo ta bai banko, anto bo ta bisa banko, ata aki mi tin un pida tereno, bo por duna mi un fiansa, i si bo tin suerte bo gana loto, bo tin e plaka kaba, anto ora bo ta bai buska un arkitekto, bo ta bai DOW, anto bo ta otorga bo, bo ta entrega bo mapa, nan ta akord'é i bo ta bai traha bo kas. E forma ei ta loke nos a hasi Dékadanan largu e no ta funshoná mas pa diferente motibu. Unu, hopi hende no tin hopi hende no tin e entrada pa traha kas pasobra kosto a subi. E tardansa den dunamento di tereno ta hasi ku bo ta warda hopi miéntras tantu e preis ta subi. E prosesonan pa yega na E mapa, e tereno ku tur ta largu. Konsekuentemente, e kantidat di kas ku nos ta traha na Aruba, por ehèmpel último dies aña, ta apénas 400. Si bo kohe e sifra di 8000 i si nos sigui traha 400 so pa aña, e ta nifiká ku e ta bai dura 20 aña pa nos kita e retraso e nesesidat. 20 aña. Nos no por warda 20 aña. Gobierno di Aruba lo implementa a corto plazo un maneho nobo pa asina cuminsa yuda e comunidad cu ta desea di haya nan propio cas. Construccion di cas y cas tambe ta un factor, ta un elemento economico. E ta importante pa sector di construccion construi pasobra e ta produci pa nos economia. Pero pa famianan tambe. Tin nan propio cas of ta biba den un cas stabil ta economicamente y socialmente importante pa nan. E ta crea trankilidad cu nos kier pa nos famianan biba den. Y finalmente e ta obligacion, responsabilidad di gobierno pa atende e problema serio aki. Ta di lamenta cu pa mucho hopi tempo a neglisha e tema aki, mucho hopi tempo a keda sin tuma accion decisivo, concreto pa realisa e soño y mas ainda e necesidad urgente di hopi hende. Ta nifica cu nos mester presenta a corto plazo un maneho di bibienda nobo y awe nos ta cuminsa duna detayenan di esey. E peticion frecuente cu nos ta haya pa por traha un apartamento den cura di un cas existente. Nos ta bay haci'e posibel segun prescripcionnan pa sigura cu calidad ta bon, pero nos ta bin bek ariba dje. Un otro tema cu hopi hende ta puntra p'e ta pa parti un tereno den dos, e famoso splitsing. Nos ta bay permiti'e atrobe bou cierto condicionnan pa sigura cu e tereno cu bo splits en berdad ta percura pa e casnan ariba e terenonan ey of e apartamentnan ta di un calidad, tamaño y calidad adecuado pa hende biba den dje. Nos no ke crea situacionnan indesea cu nos ta wak mucho hopi biaha rond di mundo y lamentablemente cuminsa sucede na Aruba. Nos no ke esey continua. Nos ta bay traha barionan nobo. Nos a menciona e bario nobo di Burubundu, caminda gobierno ta bay tuma iniciativa pa traha hunto cu sector priva pa construi 850 cas. E aña aki nos ta spera di cuminsa cu esey y pronto nos lo duna mas informacion ariba esey. Hunto cu otro instancianan, organisacionnan den comunidad, manera e fondo di pensioen APFA, nos ta bay traha hunto pa nan traha un cantidad di cas ariba tereno cu nan mes tin, nan propio tereno, cu nan propio fondonan. Trahando hunto cu nan, agilisando e proceso, nan tambe por construi basta hopi cas. Pronto nos lo duna informacion ariba nos cooperacion mas estrecho cu FCCA, Fundacion pa Construccion di Cas pa Pueblo. Nos ta spera cu trahando hunto cu FCCA nos por inicia construccion di 300 pa 400 cas specialmente pa hendenan di 55 aña bay ariba. Caminda, manera mi a menciona awor, e necesidad ta grandi. Den e maneho nobo, Minister Herdé a duna di conoce cu ta reparti terenonan cu ta disponibel den tres tamaño: percela chikito, percela mediano y percela grandi. Pa cada categoria, segun e minister encarga cu vivienda, lo aplica un metodo diferente, pa cual su persona ta splica mas. Pa cuminsa uno, e terenonan bou di 500 meter cuadra. Nos tin mas o menos un 120 percela den e categoria aki. Nos ta bay desaroya hunto cu esnan cu ta interesa, cu ta inscribi, construccion di cas, dos cas bou di un dak. Algo, un fenomeno conoci na Aruba. Ami mes a lanta den Companashi, caminda nos tin filanan di cas, cayanan di cas, yen di cas, dos cas bou di un dak. E bentaha di esey ta cu bo ta usa e percela ey no pa uno, pero pa dos cas. Mas hende ta yega na un cas mas lihe. Y door di cu nan ta un tiki mas chikito, e tereno ta mas chikito, e ta bira mas pagabel tambe. E construccion ta bay mas lihe y nan ta yega na nan cas mas lihe. E 120 tereno na ey, bou 500, ta hiba nos y ora na 240 cas. E forma mas obhetivo cu nos ta bay usa ta nifica cu nos ta bay tene cuenta cu bo inscripcion, pero tambe nos ta bay tene cuenta cu otro factornan relevante pa biba. Factornan social, factornan financiero, etc. Pa sigura atrobe di un forma transparente mas tanto hende posibel yega na un cas y por traha un cas mas lihe. I ora nos tin un grupo mas chikitu, un kantidat mas chikitu di kas di ochoshen di meter kuadrá bai ariba. Akinan atrobe nos ta bai usa e tereno mas optimal posibel. En bes di duna mi amigo of duna un hende un tereno di ochoshen bai ariba, nos ta bai wak si nos por desaroyá apartamento of kasnan ariba un rei of kasnan pa misa di piso, dos, tres piso bai ariba, kaminda ariba e dor di sei ariba e mesun pida tereno di ochoshen pa mil mas o menos mil meter kuadrá, nos ta perkurá pa no unu òf dos kas, pero por ta kuater, seis, ocho mas kas por bini. Di e forma ei atrobe nos ta oumentá ku e mesun kantidat di tereno mas kas, mas lihé, mas hopi kas. I nos mester protehá tur siudadano ku a inskribí. Por ehèmpel, si no bo ta bini na remarka pa un tereno bou di sinku shen, pero bo no ta deseá di biba den un kas dos bou di un kapa, bo no ta pèrdè bo posishon ariba lista di espera na dip. Bo ta keda riba dje. E ta un eskohensia. No ta ofresé bo e posibilidat pa yega a korto plaso Na un kas, dos bou di un dak, na un kosto mas abou, pero si bo ta bisa no, mi no ke biba asina, niun problema. Bo ta keda riba lista, bo ta keda ku e e e e ku mi sa e posishon ku bo tin ariba lista ku bo tin tantu tempu ta wara. Ora nos bolbe televidente, Seidam ta preparando pa su actividad Give to Gain y Centro di Bario Playa Pabou ta presenta e charla Hende Muhe den Periodismo. Nos ta bek cu mas noticia aki rato. Nos ta bai tin e promé baki den bario pa binti binti seis. Nos a haña hopi petishon tambe di parti panort di nos isla pa tin baki den bario. P'esei awe nos ta anunsiá ku dia shete di mart di djasabra mainta shete or nèt pa sùit di skol Oro Ubou kaminda ku nos tur lo tei, Selimar lo tei, City Inspector lo tei, DOW lo tei, Carenta lo tei i henter nos ekipo ku ta traha riba baki den bario tambe lo tei. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèk! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. En un mundo que cambia cada segundo, la información es poder. Primera Plana te presenta los hechos más relevantes del día con análisis, contexto y la mirada global que necesitas para entender lo que ocurre en Aruba y en el mundo. Noticias confiables, objetivas y oportunas. De lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en nuestras repeticiones. Primera plana, el mundo en tu pantalla. Resientemente Stichting Hunto a anunsiá ku e departamento lo introdusí un unidat mobil pa yuda e adiktonan ambulante i esaki awor ta un realidat. E unidat aki tin baño, lugá pa kòrta kabei i mucho mas. Randall van Trigt di Stichting Hunto ta elaborá mas riba e mobil unit aki. Awe nos ta lansa e pilar di di nos unit mobil, cual ta bay tackle e problematica riba caya pa motiva e clientenan pa bay inloophuis y via inloophuis bay Centro Colorado, cual ta e proyectonan cu nos a tur inverti den e ultimo par di añanan den Centro Stichting Hunto. Bo sa, mi no tin palabra pa esaki, pasobra e partnership aki ta hopi importante, vooral pasobra aña pasa fondonan a wordo corta. Pa e proyecto aki, nos a bisa nos ta bay private sector. Y bo ta bay wak partners nan a lanta manera un Wind Creek cu a bin bisa nan ta duna 100 mil dollar, petje af. Nan a inverti den e proyecto prome cu nan ta sa cu nos por keda cla cune. Nan a lanta. Despues Cede Aruba a bisa, ok, nos ta para boso tras tambe. A bin cu 100 mil florin. Y despues un Aruba Bank tambe a bin duna un 100 mil florin. Ey nan bay tres compania nan local di Aruba cu a bisa, hey, nos ta bay support e proyecto aki. Pa culminá nos a haya Impact Catalyst, cu ta nos consultant di 20 aña di experiencia di haciendo e tipo di servicio aki di Merca y nos tin About Our Father Business, cual a yuda nos diseña full e trailer unit. So nan mes tin un na North Carolina. Dus pa un partnership internacional yegando na otro, yudando otro pa sirbi pueblo, ta sumamente un logro grandi y algo cu ami ta sumamente contento pa un fundacion manera Stichting Hunto ta hasi. E link tabata ta cu ora cu Randall, e director di Hunto, tabata sinta cu mi colega na Atlas, anto el a indica su vision, cu e ta kier tin un trailer pa bay basically ofrece e baño, e, etc. pa adiccion y pa homeless na Aruba. E momento ainda e no tabata sa unda e bay haya e ayudo y loke e tabata carga den su mente con haci un realidad. Anyway, mi colega di Atlas a haci un introduccion na nos na Merca. Paso nan a bisa, hey, tin un guy di Corsou, cu toevallig tin un organisacion asina caba. Anto asina, nos a contact Randall, anto e bala cuminsa lora, asina e samenwerking cuminsa, hunto cu e organisacion na Merca, cu ta parti di dus, anto e e founder, cu ta AOFB, cu ya, cu ta yama About Our Father's Business. We're just thrilled to be here and just to see how God is moving in so many ways, in so many directions. It's amazing to us. It was awesome. They came, Randall brought his whole team. His whole team came to Charlotte, right where we were. They came out on our volunteer day and helped us serve the community. They saw everything. They immediately jumped right in. They were so engaged, so involved. They really have super huge hearts for helping. And right then I knew that they were not going to have any problem doing it here. So they got good hands-on training right then and there. They came back here and starting to do it right here the same way. Centro di Desaroyo di Hende Muhe ta organisando un evento dia 7 di maart proximo. Esaki tin conexion cu e Dia Internacional di Hende Muhe y tambe e organisacion ta cumpli 5 aña di existencia sirbiendo e comunidad di Aruba. Un evento cu ta recauda cuminda y paña pa asina por entrega esaki na hende muhe den comunidad cu tin necesidad. Miembro di e organisacion CEDAM ta elabora mas riba e evento aki, como tambe cu kico abo por aporta na e causa di Give to Gain. Pa e fecha aki, e slogan mundial ta #GiveToGain. Anto, ami kier elabora un tiki ariba Give to Gain. Kico e esencia di Give to Gain ta? Give ta pa bo stimula e comunidad pa ta giving, pa duna. Anto pa cu esaki, CEDAM a partner up cu Rode Kruis. Anto nos ta bay hasi un colecta, cual mi colega Janine ta bay splica un poco mas over di esey. Pero e no ta mi ta duna algo pa mi haya algo. E algo cu nos ta haya ta un comunidad mas equitativo. Anto p'esey CEDAM a echt kies e slogan aki, of kies pa domein e slogan aki, pa motibo cu dunando nos bay focus ariba nos hende muhenan, dunando esunnan mas vulnerabel, nos ta haya hopi, no na material, pero na un comunidad miho, miho pa nos, miho pa nos yiunan, miho pa nos tur. E idea pa e dia ey cu nos kier pa comunidad, hende muhe of tur hende bin na nos actividad, cu lo bay ta na CEDAM su kantoor mes, cu ta Avenida Emilio Cruz 28 na Dakota, dia 7 di maart. Anto aki pa 13 e conan ban bisa pañanan cu no ta usa mas, comestibel, comestibel nan por ta conan cu canasta basico, dus lechi, suco, aros, bonchi, anto asina pa nos traha paketenan cu Rode Kruis bay trece su ban bisa pick-up nan cu nos lo bay pone riba esaki, anto pa nos por entrega na e muhenan cu lo bay ricibi esaki nan. Bueno, ami kier a invita nos di CDM hunto cu Rode Kruis, nos kier a invita boso tur pa e evento aki. Join nos, paso mi ta sigur cu na boso cas den e cashinan ey tin un par di paña cu boso no lo bisti y cu nos por haci uzo p'ele pa otro hende, tanto pañanan di hende muhe, pañanan di mucha y a boso hunto como famia, como amistadnan, grupo na trabou, organisacion. Pone un caha e siman aki na boso trabou, na cas, anto bara hunto ban pone comestibelsnan den dje y djasabra dia shete di mart Dies or pa kuator nos ta warda boso aki na Avenida Milo Cruz 28, net tegenover di Van Dorp, boso no ta bai mes nos. So huntu nos lo bai yega na Give to Gain. En konekshon ku Dia Internashonal di Hende Muher, Sentro di Bario Playa Pabou ta organisando un charla Muher den Periodismo. Nos di Telenoticia a hasi un entrevista ku señor Dennis Burke, na unda e ta elaborá riba e charla aki ku ta tumando lugar djabièrnè seis di mart na Sentro di Bario Playa Pabou. En konekshon ku Dia Internashonal di Hende Muhé, direktiva di Sentro di Bario Playa Pabou un bia mas ta selebrá e dia aki. E aktividat aki lo wòrdu selebrá djabièrnè dia seis di mart i nos ta kuminsá shete or i nos ta terminá nuebe or. Durante e aktividat aki e oradora Invitá ta nada mas i nada ménos ku Maritza Maduro i e tema ta Hende muhé den prensa. Un tema ku mi ta kere ta bastante interesante pa hende muhénan pa bin skucha mas informashon tokante e trabou di hende muhé den prensa. Un invitashon ta bai pa hende muhénan aki na Aruba pa bin partisipá na e aktividat aki. E aktividat aki tambe tin su parti rekreativo i informativo. Un invitashon ta bai pa e hende muhénan bin ku bo pareha tambe pasobra e ta pa henter famia i bin presensiá e aktividat aki na Sentro di Bario Playa Pabou. Televidente nos ta bai break comercial. Ora cu nos bolbe nos tin mucho mas noticia, entre otro nos lo ta bibo y directo for di Rotonde Las Americas cu sendemento di luz blauw en conexion cu celebracion di 40 aña Status Aparte y 50 aña di Himno y Bandera. Keda cu nos, nos ta back cu mas noticia aki rato. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore! Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Y den cuadro di celebracion di 40 aña di Status Aparte y 50 aña di Aruba su himno y bandera, e rotonde conoci como Las Americas, cu ta riba e ruta entre aeropuerto y area hotelero, ta wordo ilumina cu luz blauw como simbolo di orguyo nacional y union. E gesto aki no solamente ta honra e ocasion special aki pa comunidad di Aruba, pero tambe ta forma parti di un proyecto mas amplio di renovacion y reforestacion cu ta transforma e espacio den un area moderno, berde, reflehando identidad, naturalesa y progreso di Aruba. Pa konta nos mas di loke ta tuma lugar, nos tin Jeannery Dirks ku ta bibo i direkto for di Retorno Las Americas i ta trese tur informashon di e momento spesial aki. Jeannery, bonochi, adelante. Rotonde Las Americas. Manera boso por mira ariba imagennan aki nos ta mira tur esnan di gobierno di avp y Futuro ta presenciando na e momentonan aki e. sendemento oficial di e rotonde di e luznan riba rotonde di Las Americas, cual oficialmente ta conoci como Rotonde Plaza di Cultura. Riba e rotonde aki, en conexion cu nos Luna di Patria, a bin ya caba den algun tempo atras, algun luna atras, a bin ta restora e rotonde aki cuminsando na october binti 25 y nos ta bay tin algun entrevista akinan cu Prome Minister Mike Eman pa combersa cu nos tocante e inauguracion aki. Finalmente yega na final di restora e rotonde aki completamente. Feliz anochi, Prome Minister. Nos ta hopi contento pasobra el a bin cla net na tempo pa e celebracion di 40 aña di Staats Aparte y 50 aña di Himno y Bandera y nos a pone tambe den e color di nos bandera y asina tambe duna un sentido tambe di nacionalismo, un sentido di patriotismo na un momento cu henter Aruba ta mirando y adelantando ariba e celebracion 18 di maart. Nos ta bay tin Rey na Aruba. Esei sigur ta pone un toke adicional na e celebracion aki y e hecho cu nos ta para aki nanan cu ta net dilanti Cas Cultura cu ta bay worde renoba, gobierno ta bay inverti un suma importante pa haci e renobacion aki posibel. Poco dia pasa nos a inaugura e boulevard na Henny Eman, e prome prome minister di Aruba y nos ta trahando un plaza nobo caminda cu nos ta bay dedica tambe na plantacion di mata hunto cu Rey. Tin un animo hopi hopi grandi pa e 18 di maart aki y nos ta contento cu esey pasobra un di e temanan cu ta importante den e celebracion aki ta e hecho cu nos ta poniendo enfoke ariba un sentido di cumplimento tambe cu e pueblo cu a carga e Status Aparte. Kico bal pa nos bisa cu nos tin un pais prospero, cu nos tin un economia creciente, cu nos pueblo a inverti su labor den dje y e no ta haya e recompensa husto pa locual ta trata su labor, pa locual ta trata añanan cu el a hinca den. P'esey aumento di pensioen, p'esey e pakete di remedinan cu nos a completa, p'esey tambe e aumentonan di bijstand, e cambionan cu nos ta introduciendo na e momento aki tambe pa duna estimulo na economia, tur ta parti tambe di e pensamento cu esnan cu a hiba e lucha pa un Staats Aparte tabata kier instrumentonan politico pa Aruba por prospera, pero pa e prosperidad ey por yega cerca nos pueblo tambe y con mas bunita pa celebra esey ta cu un sentido tambe di orguyo nacional y e anochi aki sigur ta duna nos e sentido ey. Sigur cu señor Prome Minister, segun mi tin entendi ya caba for di october 2025 a cuminsa cu e plan di reforestacion y mi sa cu mas o menos un 176 mata a ser poni full rond di Aruba? Pa nos e cantidad na e momentonan aki ta dificil pa calcula pasobra cu hopi scol ta plantando, hopi compania a cuminsa planta, ke men nos ta plantando di nos mes ora nos bai un bario etcetera, pero en realidad nos a perde conteo. Tin masha hopi interes, hopi compania a cuminsa planta, hopi areanan residencial cu ta den desaroyo a cambia nan bisa nan designnan pa incorpora mas green den nan design. E otro aña mi ta kere cu e momento cu bo ta bai haña hopi di areanan residencial nobo cu ta bai wordo desaroya, tur ta bai tin un parti hopi importante di green den djele y den e siguiente simannan aki nos lo ta haciendo diferente proyecto cu esnan cu a firma durante di e Common Good Conference. Nos tabatin shete compania cu a firma cu nan ta adopta un sitio na Aruba y nan ta bay planta. Un di e promenan ta bay ta na e berm grandi di aeropuerto. Aeropuerto ta bay plant'é completamente y esey ta bay ta uno cu ta bay impacta tambe ora bo yega. Nos ta purba di combina e plantacion pa aumenta e cantidad di vegetacion cu tin na Aruba, pero tambe cu embeyecimento. Ke men nos ta enfoca hopi riba den centronan di ciudad, Oranjestad, San Nicolas, e barionan, Pa asina ku n'e mesun momento ku nos ta haña mata bunita, ekspandé e vegetashon di Aruba, nos ta krea sombra, pero nos ta hasi nos isla bunita tambe i nos barionan bunita. Asina mes, masha danki. Danki, danki, danki. E televidentenan, esei ta e palabranan di nos Prome Minister Mike Eman, manera boso mes por a skucha. Na e momentonan aki, e plan di reforestacion a kuminsá akinan for di 25. October di 2025 caminda a planta diferente matanan local, entre otro mi por a comprende cu ta por ehempel e fofoti, e palicia cora, tabata tin hopi otro matanan local cu nan a dicidi di planta full rond di Aruba pa asina yuda tambe un poco mas cu e clima, duna un poco mas sombra y mas sigur pa nos tin nos propio matanan mas ta keda cada bes bira hopi mas riba nos isla. Ta matanan cu nan kier mira hopi mas rond. Y p'esey mes nos ta kinan awe pasobra nos a pasa den e parti final di e restauracion di e rotonda aki akinan di Las Americas. Como Nema a menciona, e ta oficialmente conoci como Rotonda Plaza Cultura, unda cu a finalisa cu e ultimo parti di loke ta trata e luznan di e colornan di nos luna di patria. Y tambe nos tin hunto cu mi Minister Rene. Bonochi, Minister. Masha danki pa por ta cu nos. Conta nos un tiki tambe tocante di awe nochi cu e sendemento di luz. Ah, bunita no? Bunita. E ta hopi bunita. Si, nos a scoge e retonda aki pasobra e ta asina central. E ta un di e prome retondanan cu nos a conoce na Aruba. Segun mi e prome retonda tabata esun dilanti kerki protestant na playa, esun chikito. Pero esaki ta no solamente grandi, bunita, pero e ta central. Bo tin playa einan, bo tin Dakota, Cas di Cultura akinan, Centro Kennedy, Aeropuerto, bayendo pa San Nicolas, nos lama einan. Keme e ta central den trafico na Aruba, na specialmente na playa. Kemen cu haci e rotonda aki no djis un un lugar cu autonan ta core rond di dje, pero haci un lugar bunita. Ta hasi ku henter e área bo ta realsá, pero tambe bo por dun'é un balor adishonal. I nos a skohe pa un diseño di lus ku ta huntu ta e diseño di e nos bandera, e kolónan di nos bandera nashonal. I no tin nada mas mihó ku hasié awor na momento ku nos ta bai selebrá kuarenta aña di Status Aparte. Ke men ku p'esei nos a kuminsá ku e drecha mata ke son un par di luna pasá y awor ke nos ta finalis'é pa awor pasobra manera bo ta wak ainda tin fal tin kosnan pa falta. Prijsnan a subi ke men ku nos e ta bai tin ba poko poko ku nos lo deseá pero e ta bayendo y finalmente e lo ta un sentro un di tráfiko pero bunita ku ta bunita pa wak. E ta e ta bai hasi ku no solamente pa tráfiko e ta keda un bon Caminda pa core, pero e ta bunita pa wak. E ta bay realsa e area e kina. Y laga mi usa e oportunidad, tur nos retondanan na Aruba, nos ta den un proceso pa haya un compania of un grupo di hende pa adopte cu un diseño bunita dreche y tur rond di Aruba nos retondanan bira echt cos bunita pa wak tambe, no djis un area cu trafico ta core. Asina mes, en berdad el a keda hopi bunita, nos mira e lusnan en berdad en conexion cu e luna di patria, cu tanto añanan cu nos ta celebrando di himno y bandera. Kico ta e siguiente plannan? Hopi! Pa Aruba, hopi! E siman aki mi a cuminsa papia riba area cu ta toca mi, e bibienda. Mi, nos a tende y ta tende tur dia e necesidad pa drecha cayanan. Absolutamente necesario. Pa loke ta bibienda, nunca nos tabata den un situacion cu un necesidad asina urgente y grandi y serio. Pasey e siman aki nos a cuminsa presenta nos plannan. Nos ta bay tin un serie di entrevista of e serie di conferencia di prensa pa poco poco nos presenta tur aspecto di con nos ta bay maneha e tereno cu nos tin y con nos ta bay construi cas pa hende di tur entrada, rico y menos rico, pa nos por biba bon. Pasobra tin un cas no tin no ta solamente un balor emocional, e ta un siguridad social y e ta pa hopi hende un fue un prueba di entrada, e ta un base di financiero pa nan. Esei ta bibienda urgente, grandi, si nos sigui traha cas manera nos ta haci awor aki na Aruba, E ta bai tuma nos binti aña pa nos sali for di e nesesidat. Nos no por warda binti aña. Ke mei nos tin ku kambia e forma ku nos ta traha kas na Aruba. Pa loke ta infrastruktura, kamindanan en partikular, nunka nos kayanan ta dje malu ei. E ta bai tuma nos hopi aña tambe pa nos sali for dje, pero asina ku e fondo di invershon pasa parlamento, Ojalá e luna aki mes nos ta kuminsá den un forma distinto. pa usa e asfalt ku nos tin, e plaka ku nos tin, mas efisientemente posibel. Awe kasualmente nos a reuní ku un kompania ku por duna otro tipo di material pa kantu di kaminda. Pa último añanan nos a traha kaya i nos a pone klinker, pero ta karu. Pa nos kubri henter Aruba nos mester bira mas efisiente. Nos kontinuamente ta buskando otro tipo di material pa usa ku ta duradero, ku ta resistente kontra awa, solo, peso di outonan, kamina, kanamentu di hende, pa nos no solamente embeyesé Aruba, pero tambe perkurá pa nos tin un infrastruktura ku ta duradero, ku nos ta mai mantené mihó, esei nos no ta ta muchu bon den dje, nos tin ku bai hasi esei mihó i duna hende Gewoon un un gevoel di bo sa Aruba ta bunita di berdad y nos tin un algo cu ta bala la pena cuida y nos parti como gobierno nos ta bay hacié. Minister Hardé, siguramente esei ta dos punto hopi importante, loke ta e reconstruccion di camindanan y bibiendanan, dos punto hopi importante cu Minister Hardé a conta nos y exito cu e plannan aki pa futuro. Danki, man keda en contacto. Asina mes. Televidentenan, manera bo sa mira nos taba tin un conversacion cu e dos ministernan. Papiando tiki mas tokante nan plannan pa futuro i tambe loke ta trata e retònda awe ku ofisialmente a sende lusnan. Dus ora boso pasa riba e kaminda di e Retònda Las Americas, boso tambe lo por apresiá tur loke ta e lusnan aki en konekshon ku nos Luna di Patria. Nos a bai bèk studio. Keda ku nos. Danki Shanirei. Aki rato den nos sekshon internashonal, atakenan ta sigui na Iran kontra lugarnan ku ta pertenesé na e rígimen i basenan militar. Tur esaki i mas na kaminda. Tur aña studiantenan ta enfrentá un reto. Ku ta terminá nan karera. Como disidí di partisipá? Tur hende ta bin wak mi. Mi no ta corda mi poesia. Mi no sa kico mi ta bin haci. Mi no. Wak e ta pega riba e palabra. Ey, wak bo mes. Di, dikon bo tin actitud? Dikon bo ta brinca aki? El a move! Pober Mike. Tende, bo palabranan tin poder. Bo stem ta valioso. Aruba mester tende bo. Pero, ami no ta kere den mi mes. Ami ta kere den bo. Anto si mi por kere den mi mes, abo por kere den bo mes. Pero abo ta haña ku ami por deklamá? Klaro! Mi sa bai p'e? Mi por. Clock it! Clock it! Ok, si e koe move atrobe, ami ta bai. Por inskribí te ku dia djesun di mart. 28 di mart di sinku or pa ocho or di anochi na APE Collegezaal. Nos ta warda bo! E microphone ta mi brother. Arte di palabra, unda bo bos ta bira arte. I den nos segmento internashonal Delcy Rodriguez a risibí a reuní ku sekretario di Interior di Merka Doug Burgum na Venezuela. Doug Burgum a bishita Venezuela pa dos dia i lo buska pa por avansá den e akuerdonan di energia huntu ku gobièrnu venezolano. E tenshon na Iran ta oumentá despues di vários atake for di Merka i Israel. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Encontramos en el Palacio de Miraflores, ya están dispuestas las banderas de los Estados Unidos y de Venezuela para que den una alocución a la prensa los representantes de Estados Unidos, el secretario de Interior, eh, Doug Bergen, quien estaría acompañado de Delcy Rodríguez, presidenta interina de Venezuela. Han tratado temas energéticos, temas de minería, han firmado acuerdos de los cuales han dado darán a conocer próximamente todos los detalles. El secretario de Interior va a permanecer en Venezuela durante dos días. En el día de hoy llegó en horas de la mañana. al eh, Aeropuerto Internacional Simón Bolívar de Maiquetía y luego se trasladó hasta acá, hasta el Palacio de Miraflores, donde ha sostenido encuentros también con el presidente de Minervén, porque un tema crucial en este encuentro se trata de la minería, de todo lo que tiene que ver con los minerales venezolanos, los minerales raros del país. Eh, y los negocios que están haciendo en torno a ellos. Debemos decir que en el día de mañana va a sostener Bergen una rueda de prensa con distintos medios internacionales que han estado presentes en el país, entre ellos CBS, eh, Fox News, que se han trasladado junto a él eh, para esta visita oficial a Venezuela. Este es el sexto día desde que Israel y Estados Unidos lanzaron ese ataque contra Irán y en la medida que pasan las horas la destrucción es mayor, pero también el temor y la incertidumbre de los iraníes durante la noche, pero especialmente esta madrugada han lanzado un nuevo ataque contra la capital, esta vez en el este y en el oeste de la ciudad atacaban bases relacionadas con la Guardia Revolucionaria, pero también otras instituciones, por ejemplo, deportivas, que relacionan especialmente con ese sector de los servicios de seguridad del Estado, que son las milicias conocidas como basillís, a quienes acusan de liderar esas represiones durante esas series de oleadas de protestas que se han dado en Irán en los últimos años, Max Amini en el 2022, las últimas que vivimos en enero con un gran número de muertos, 3.000 reconocidos oficialmente, se calcula que son más de 7.000 quienes fueron asesinados también por este tipo de fuerzas. Sin embargo, todas estas circunstancias que, que rodean a estos ataques también tienen grandes consecuencias en la población civil, si bien algunos de esos objetivos son esas bases militares o del gobierno, de la justicia o de las milicias, tienen grandes repercusiones en edificios habitados por ciudadanos corrientes. La, la cantidad de munición que están utilizando es devastadora y vemos cómo quedan edificios dañados, destruidos, con gente herida o muerte o gente solamente que transita por las calles, porque aquí no hay alarmas y tampoco hay refugios donde esconderse. Y, también a esto se suma la incertidumbre de quién gobernará al país. El líder supremo de la revolución, Ali Khamenei, fue asesinado en ese primer momento del ataque el 28 de febrero. En algún momento tiene que llevarse a cabo el funeral o la ceremonia en esa mezquita o en ese mozala que ven a, a, sus espaldas. Sin embargo, no hay fecha concreta y se está a la espera de saber quién va a reemplazarlo. Se habla de su hijo Mujtaba Khamenei, pero hasta ahora no se sabe cuál es la decisión final de esa asamblea de expertos que tiene que elegir el reemplazo del líder supremo. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Nos kier a corda nos televidentenan cu tur nos contenidonan ta riba nos plataformanan social manera Facebook y Instagram. Como tambe nos tin un pagina di YouTube y corda bishita nos pagina di website telearuba dot aw pa asina mira nos ultimo noticianan como tambe tur show cu ta on demand. Pa cualkier sugerencia por laga un mensahe of chat cu nos via e WhatsApp icon riba e website. Pasa un feliz anochi, te mañan cu Dios ke.